Dèni jø̀msìrì taqkèní pvlacè nvgùn lúshìlv́m mòngkà taq nø Gvray tvrà svng bashàrì taqkèní vtà nòe wa we kà go dòng taqkèní pvlacè nvgùn lúshìlv́m waí. Gvray jejú mvme shvlē èlúnnøng rì shvlá wa lv́ngshàò vsvng èwáshìnøng nø jejú kadø èlúnnøng nìnø wedø dèbvngkénøng wa nø 1 Pita lèga 4 tut 11 taq yv́ng lúnshìe. Kàngpè Gvray angò dvsházā shóngnøt svng nøngmaq kaq ètánàì we tvràrì luqluq vl we taqkèní bashàrì taqkèní gø angò we shóngnøt svng vtà nò we íe. Hebru 10 tut 24 ciq kèní 25 taq vrá shóngnøt nvng bv̀nlì shvlárì taq tà svng tàle nv̀nggùn vzíkèlv́m tiq gǿ nø tiq gǿ dvshatkéì. Vsvng tiqmaq wáshì dø nøngmaq dvkǿmshàì tvrà nø laq mànáì. Kàngpè angni wa lòng tuq yúl mvnshì we svng namaqí èshánøng rvtnø téwa yadø nònggùn nà zíkénøng wa nø yv́ng lúnshìe. Nøngmaq tiq gǿ nvng tiq gǿ nònggùn vzíké lúnlv́m dvpvt Gvrayí nøngmaq svng ìshøt jejúrì èzíìe. We jejúrì taqkèní tiq gǿ nvng tiq gǿ shóngnøt taq vzø̀ mì nø Gvrayò móngdàn taq kø̀mzøp we lvpat svng vtoshì lúnlv́m dvzaqshì ràì we gø íe. Kadø íe wani nøngmaqí vdè mvshǿl dvsha ngì we mø̀í Kristu Yesu nø vkàngpè í we nvng nøngmaq nø Yesu dvpvt rvtnø nøngmaq dvzømshú íshà we tvrà lè dvsha ngìe. Kadø íe wani cǿngcǿng dø vdòng kèní gálòng laq gá daq wa nø dvkv́m yà ngà pè Gvrayí nø Kristu ang mv́r kèní yv́ngshì we Gvray ang pòngbvng ngø̀r we svng shá dvzv́r we gálòng shvyv̄ngā lúnlv́m dvpvt nøngmaq nøt vdòng taq dègá daqshà. Wedø ínìgø vtvng kèní ring we jórnònggùn yalòng nø nøngmaq taqkèní mø̀í dø Gvray kèní wa í we dvtan lúnlv́m rvt pø̀hap yalòng nø nøngmaq vbā chúngrì taq èv́lāìe wa nø dvzv́r Poloí vtàn rá. Gvray Gvsvngí nøngmaq svng èzí we jejú kùngà rì nø nøngmaq vdèò tvrà svng shǿn vtànlv́m dvpvt mø̀í Yesu Kristuò tvrà svng shǿn vtànlv́m dvpvt wa í we dang shvdǿm we íe. Gvrayí nøngmaq svng èshó ràì we jejúrì nø nøngmaqí vpǿ shvring we mvwáshàì nìnø yùlyùlcè vmvngvm we gø íe wa nø shvdǿm we íe. Mvkø̀m mvzøp we vsvngrì kaq kàngpè Gvrayí nø jejú èshøtrì èzí we angò dvsházā shóngnøt svng yà ngì nø nøt mvcø̀n kùngà rì lushìlv́m wàí. Nøngmaq tiq gǿ vrv̀m taq dvsházā shóngnøt zv́ngshìlv́m nvng shvla we bø̀nlì tvrà rì bǿn lúnlv́m dvpvt tà svng nònggùn kùngà rì vzíkelv́m dvpvt màrvwìng we shóngnøt taqkèní tà svng nònggùn vzíkelv́m wàí. Mòngkà tashìnøng we pèmè vnvm chvng shvngbe mvdv̀m Gvray yv́ng kèní mòngzø̀l we jejú vtoshì leq lunnøng.